Ahlan wa sahlan wa marhaban para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita akan melanjutkan faedah yang ketujuh dan seterusnya dari 26 faedah bagi orang-orang yang memanfaatkan waktu dengan baik di bulan suci Ramadan. Faedah yang ketujuh. Min fada'il as sawm di antara keutamaan dari puasa annahu yashfa'u lil 'abdi yawm al-qiyamah. Bahwa puasa ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan memberikan syafaat kepada orang yang berpuasa pada hari kiamat kelak. Kama fil hadis sebagaimana yang datang di dalam hadis as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah puasa dan al-quran akan memberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat kelak yaqulu as-siyam puasa akan berkata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ay rabbi Wahai Robku, mana tuh ta'ah mawas syahwat bin nahar? Aku telah menghalanginya, telah menghalanginya dari makanan dan dari syahwat di siang hari. Kata puasa, fashafir fihi, maka izinkan aku untuk memberikan syafaat kepadanya. Wajakulul Quran, Al Quran pun berkata, mana tuh an nauma bil lail? Aku telah menghalanginya dari tidur malam fasyafi'ni fihi maka berikanlah aku izin untuk memberikan syafaat kepadanya qal maka dikatakan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan fayushaffa'an Al-Qur'an dan puasa diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan syafaat kepada hamba tersebut faedah yang kedelapan min fadhail as-saum di antara keutamaan puasa takhsisu babin fil jannati lis-saimin dikhususkan satu pintu di dalam surga untuk orang-orang yang berpuasa la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum tidak ada yang masuk ke dalam surga melalui pintu tersebut kecuali orang-orang yang berpuasa kama fil hadis sebagaimana yang datang di dalam hadis Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan Sesungguhnya di dalam surga ada satu pintu yang dikatakan nama dari pintu tersebut adalah Ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yaumal qiyamah, di mana orang-orang yang berpuasa masuk ke dalam surga melalui pintu tersebut pada hari kiamat kelak. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, tidak ada seorang pun selain dari orang yang berpuasa yang masuk di pintu tersebut. Yuqal, dikatakan, "Aina as-saimun?" di mana orang-orang yang rajin berpuasa tersebut fayakumun maka orang-orang yang berpuasa itu pun berdiri la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum tidak ada satupun orang yang masuk ke dalam babur rayyan tersebut kecuali orang-orang yang berpuasa fa idza dakhalu apabila orang-orang yang berpuasa telah masuk ke dalam surga melalui pintu ar-rayyan tersebut ughliqa maka pintu itu pun ditutup falam yadkhul minhu ahadun tidak ada selain orang berpuasa yang masuk di dalam surga melalui pintu tersebut rahul bukhariyu wa muslim hadis ini diriwayatkan oleh imam al bukhari dan imam muslim faedah yang ke-9 syahrul ramadhan bulan suci ramadhan huwa syahrut tarbiyati ala taqwa dia adalah bulan untuk mendidik kita di atas ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Balit taqwa hiyal ghayatul uzma min as-saum. Bahkan takwa itu adalah tujuan tertinggi, tujuan utama dari kita berpuasa. Kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu Wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam telah diwajibkan atas kalian berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebagaimana telah diwajibkan untuk orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Al-Baqarah ayat 183. Wattaqwa ma'naha dan takwa maknanya adalah ayyaj'al al-'abdu bainahu wa baina ghadabillah wa sakhatihi wa 'iqabihi wiqayah. Seorang hamba menjadikan antara dirinya dengan azab Allah antara dirinya dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dia jadikan penghalang antara dirinya dengan azab dan dan uh, kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dia berlindung dari kemurkaan dan azab Allah Subhanahu wa taala itulah takwa bi fi'li ta'atihi dengan melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, wajtinabi ma'siyatihi dan menjauhi larangan-larangan dan maksiat-maksiat -ma kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa kata Syekh Muhammad Shalih Al-Munajjid, seorang hamba akan mendapatkan ma'iyatullah, perlindungan dan pengawasan dari Allah Subhanahu wa taala. Akan mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala, akan mendapatkan wilayah di sisi Allah Subhanahu wa taala mendapatkan pemuliaan, penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala dan segala urusannya diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala disertai dengan pengampunan dosa-dosa dan pahala yang besar dan juga akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Maka kata Syekh Saleh Al-Munajjid, "Fa shaum puasa itu yurabbi fil muslimi muraqabatullah wabtigha'a wajhihi bil amal akan mentarbiah dan mendidik seorang muslim agar senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mengharapkan wajah Allah ketika dia beramal waqafan nafs 'anil haram akan akan menjaga jiwa seorang dari perkara yang haram kama fil hadis sebagaimana yang datang dalam hadis man lam yada' qaula zur barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan yang dusta wal amal bihi dan beramal dengan kedustaan fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a aamahu wa syarabahu maka tidak ada hajat kebutuhan tidak ada bagi Allah subhanahu wa taala terhadap apa yang dia telah tinggalkan dari makanan dan minuman artinya Allah tidak peduli dengan puasa hamba tersebut Qala Umar bin Abdul Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala berkata Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala laisa taqwa lillahi laisa taqwallahi bi siyamin nahar bukan dikatakan takwa kepada Allah hanya dengan berpuasa di siang hari wala bi qiyamil lail dan bukan pula dengan solat di malam hari wa takhliti fi ma baina dhalik atau menggabungkan antara keduanya berpuasa di siang dan solat di malam hari Walakin taqwa Allah akan tetapi takwa Allah itu adalah tarku ma Allah meninggalkan apa yang Allah haramkan wa ada'u maftaradallah dan mengerjakan apa yang Allah wajibkan faman ruziqa ba'da dzalika khairan fahuwa khairun ila khairin maka barang siapa yang Allah rezekikan kebaikan setelah itu maka itu adalah kebaikan yang mengajak kepada kebaikan yang lainnya wallahu taala alam Nantikan faedah yang ke-10 dan seterusnya pada potongan video yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.